Киләһе безнең капитан менән танышабыз һәм ул да булһа Күгәрсендән Рита МКВН командаһы. Хәерле кич, дуслар. Кисә Конгресс холлда Кар Һылыукай конкурсы үтте. Иңүсегә төп бүләк итеп 300 мең бирделәр. Бик ял КВН'ды папиктар финансировать итмәгәнне. Мин Ильяс Байгускаров, Рита МКВН командаһының капитаны. Һәм беләгезме, мин ошо капитандар конкурсына әзерләнгәндә нимәне аңладым. Мин шул хәтлем эшкинмәгән һәм һәләтһез кеше икәнмен. Мәсәлән, Венер йырлай белә, Азамат пародиялар эшләй, Айгөлдең актерлык таланты бар, Айгиздең кәпәсе бар бит инде. Минең бер нәмә лә юк. Мин шул тиклем һәләтһез, хатта мин спокойно блогер булып курслар хата алыр идем. Мин шул хәтлем һәләтһез, хатта мин Дәүләт Думаһына барып депутат була алыр идем. Тем более минең фамилиям белән. Һез беләгезме, һәләтһез кешеләр нимә эшләйләр? Һәләтһез кешеләр улар башка кешеләрне ултырып хейт итәләр. Шуңа күрә бүген мин һезнең рөхсәттән бөтә лига кубоктарына прожарка әзерләнәм. Һезнең алкыштар, мин башлайым. Азат Низаметдинов. Азат шыхандар өчен көрәште. Ләкин хатысы уны еңде. Венерді кызлар тәү караштан охшата, чөнки уңа оҙаҡ ҡарап торһаң ерәнгес булып китә. Фидан һуңғы арала депрессияла. Фидан ҡайғырма, депрессиянан сығырға була. Мәҫәлән, тәҙрәгә. Азамат йәй көнө кәләш алды. Шуға ла беҙ бөгөн уның хоум видеоһын ҡарайбыҙ. Азат менән Янбухтин башлига чемпиондары йылдар үтә, уларҙы жюриға ултыртырға башҡа сәбәптәр һаман юҡ та юҡ. Тегенән бынан улар алай-балай шарт-шорт кейенгән, унда-бында күргән, әҙмәр шаяртҡан, фәлән төбән ерҙә тимер томор һатҡан, алып ҡалдыҡ, боҫтоҡ ашаған, әрәм-шәрәмдән торған, тырым-тырағай командаға йылған, иле халҡы уйлы, ҡыйыш-мыйыш атлаған, сибек-субыҡ, кәкре-бөкрө, нәҙек оҙон, ҡыҙыҡ-мәҙәк фанаттары булған әтәк-һәтәк малай-шалайҙар. Венер былтыр балаһын сәхнәгә алып сыҡты, ул шулай тип үҙенең йәнси тормошо менән маҡтанды. Фидан һөлдәләрен музейға мираҫ иткән. Фидан, етәр ябығырға, һинең һөлдәләреңде үлгәс кенә алалар. Күптәр белмәй, әммә Филпром БДУ-ның Стәрле филиалына ҡарағанда КВН-ға бер килеп күберәк белем алып ҡайта. Азат айҙар, суҡынып китегеҙ! Фидан, күрәңме, шайтып ҡыуырға кәрәк уларҙы жюринан. Йомаҡ. Ҡат-ҡат ҡатлама, сисендерһәң, йылама. Дөрөҫ яуап, Марсель. Мөхәббәт һатылмай, һатып алған мөхәббәт оҙаҡҡа бармай. Шулай бер йыр менән Рөстәм Ғиззәтуллин фәхишәлектең мәғәнәһен аңлатты. Рөстәм Ғиззәтуллинның йырҙарында йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре яҙ килгәнгә генә түгел, тахикардия арҡаһында тиҙерәк тибә. Дуҫтар, үҙемнең сығышы менән нимә әйтергә теләгәйнем? Һеҙҙең һәләттәрегеҙ булмаһа ла, һеҙ эшкинмәгән булһағыҙ да, сәхнәгә сығырға оялмағыҙ. Тик сәхнәгә сыҡһағыҙ, башҡаларҙы әрләмәгеҙ. Ильяс Байгускаров, рәхмәт. Рита МКВН команданың капитаны Ильяс Байгускаров булды, үҙенең прожарка менән